Mae'r englyn dwi eisiau darllen o'r gyfrol wedi cael ei ysbrydoli gan fan hyn ar lannau afon Rheidol ymlaen dole ger Aberystwyth. Mae'n lle le fuon ni fel teulu yn dod yn aml dros y blynyddoedd diwetha am dro i fwynhau bod ar lan yr afon. A dyn ni wedi gweld y lle newid, gwely'r afon, a dlan yr afon, a lefelau'r dŵr yn newid bob tro dyn ni'n dod yma. A o'n i'n gweld hwnna fel rhyw ddelwedd ddiddorol. Y tirwedd yn newid drwy'r amser, ond ninnau yn trio cael rhyw fath o drefn rheolaidd ar bethau. Felly dal ati yw testyn yr englyn. Daw a'i greuan gwahanol yn y man, ond mynaf yn ddyddiol, ddal gafael i adael ôl fy nhraed yn afon Rheidol.